kuco. องจำนวนจำเรียประกาศมันต่อกับจำนาการในเจตวิธีสำนักการสำนักการในไงนี่องจำเรียทุกสำนักการมันต่อสำหรับตะไคร่กรรมสะใส่ใส่ท้อนให้หนึ่งจับประเดิมสะไคร่กรรมสะใส่ได้เมียนฮาสเนียมปีทีซีดับเบิลยูผมใบร้อยห้าสิบปีกลั่นจีสำนักการกัญญาเชียสีห้องลายรายการปีสุดท้ายอภิปวัตเมียนอวัตเมียนเพื่อกี้นักบกโกลได้องจำเรียก็อันเชื่ออย่าโจร่วมในขนมเป็นจำนาการสำนาการไงดีส้มกรุบโลกเทียนสำหรับสำนาการในไงนี้กลางชี้กับสมควาเคยแทนกรุบเพื่อกี้ถึงอ้อในเรื่องกระไดนี้มีวัตถุมีนดอยไลค์ลงนวลชี้มีวัตถุมีนในบรรทุกคมคล้วนแข่งกล้ามซาสำนาการนี้ดอยโลกสนาส้มแดบบังสุดมีวัตถุมีนดอยตัวปีบรรทุกสำนาการดิคัดและบังสัตว์ดอกบ๊อบจนจบจากนวลชี้บ้านประกอบดอกกระลำจีรุ่ยหอยสะใสดาตรอมกดอกสักไข่กำบรรทออเหม็นจับในไงนี้ก็ลูกใส่ถอนลูกนังเมธีวิปรักษาลูกโดยพารีเมียนวัดต่อเมียนรุ่ยหอยนึกนกบรรทุกสัมนาการนี้สะใสบ่มร้องในไงนี้เมียนรหัสเนียมปีทีซีดับบิวปรมบริหัสปีสะใสรุ่นนี้บ้านเพื่อสมบัติรุ่ยหอยในจำพวกมกลูกตาดอกบังได้การปิดไงติมกไพ่ใบคายกลมแพร่ชั้นปีปอนดอกแปมโลกเมธีวิปรักษาคือโลกเมืองสวรรค์เนเปโรเซียนี้โลกเมธีวิดพารีนังเมียนวัตเมียนจำนวนโลกเมืองสวรรค์โดยโลกเมียนถูกจำบัดมันอาจจะร่วมสัมนาการแบนสมอกุลลูกประเทศมาอกุลกัญญาสื่อฟ้องมาอันนี้เอาอย่างไรสำราญหรือสำนาสมเราบอกจนจบเจ้าหนุนชี้เอาอย่างไรบานตะตุลดิคัดสมเลาะบองซึ่งจะร่วมขนมสัมนาการได้ตลอดน้องมันตุบสามนาการนี่ระบบชนจบเจ้าหนุนชี้เจ้าทั้งไงที่มาเผยบุญใครกับเพื่อชนำปีปอนด์ดับพรำได้บานไปเจ้าท้ากลวนเมียนปัญหาสกปรีบชื่อขบาลชื่อจังแก้มนาอินคุยอยู่บ้านมันอายพิจังอารมณ์บันยูดำใบเมียนลาตะเพียบจะรวมสามนาการในเปลขังมกอเมียนประเสริฐเพียบรวมทอมเลียบังซึ่งจะรวมหนึ่งเมียนปัตตมีนในพิทอลขนมมันตุบสามนาการในทั้งไงที่มาเผยบุญใครกับเพื่อชนำปีปอนด์ดับพรำให้กวาดบ้านไปเจ้าท่ามีจะมีไปกระไดบกอดบ้านปรับอัมพีพอลปะปอลในการแหลบมองสุดนี่ท่าการแหลบมองสุดนี่มันอาจบอสลายท่าเจ้าการแหลบมองสุดเราบอกล้นของการกัดกระไดได้ยุติท้อหรือก็สุดของการจมตัวหนึ่งพอตังของการบังฮันหรือได้จุนตลากานี่กรุ๊ปปีไปเลี้ยงในสัปดาห์การเลยรุกครูนเลยบางคืนกำหนดให้เป็นนัดทกพิบเราบอกจนจบจอดนุนจีเราจะเปิดลางในกรุ๊ปเป็ดไปจำกาเป็นนัดไทยเพบาไทยตอมสกปรีบจนจบเจ้าหนุนชี้ในอวตกอจะทั้งไงที่มาเผยบุญใครกับเพื่อชนะปีปอนด์ดับรั้มบันบกตมกอลเคยท้าสถานเพียบสกปรีบบนหนุนชี้มีนาการะชื่อจังแก่เชียประจำมันอาจอังกุยอยู่บ้านหนึ่งพอดอลอนุสาธาสมอยอังยมเรอานิยาตอัยลุกหนุนชี้ในตามนั้นกิจนาการสามนาการและปีบรรทุกขังกรามซาสามนาการนี่ไอเลือมูลธานีหนึ่งโยงตามบัตรปัญญาในเมตราในวิถีแปดมวยปรามในประเทศเตยขนมอบตกองยมเรียโยร่มหนึ่งอนัญญาตออยจนจบจอดนนชีในบรรโตตามด้านกิจนาการสามนาการปีจมง่ายปีบรรทุกคงครวนมวยทัดในกรมซาสามนาการนี้ตามเยาะบกอสตัวสำหรับเยเปิลสามนาการเป็นเมื่อไงนี้ได้ลงนนชีและบังสุดโจรวงขนมกิจนาการสามนาการได้ตอลในขนมบรรทุกสามนาการนี้ประกอบออยบกเล็กในสตัวจวบประปอนทอตัวสำหรับจนจบจอดรูปนี้อาจจะร่วมหนึ่งตามด้านการจำนาการสัมนาการปีจำง่ายปีบรรทุกคมครวนมุ้ยทัดในกรมซาสัมนาการนี่น้องลองเปลือยในการจำนาการสัมนาการสำหรับไงนี่ไม่เชื่อประตอตอนนี้เอาเป็นประตอลวิธีการจุนเตอร์กรมดำเนินการปีกระดิ่งลูกคือสมพรดำเนินการเมียนออกกะน้องกาตังสมบูรณ์ในดาวจัมพุสะใสรุ่มนี่Merci, Monsieur le Président. Bonjour. Bonjour, Monsieur Sretan. Je m'appelle Anta Gissé. Je suis avocat international de Monsieur Kyusampan. C'est à ce titre que je vais vous poser quelques questions de précision suite à votre déposition.
Je vais essayer de faire des questions précises, mais si jamais vous aviez un problème de compréhension, n'hésitez pas à me redemander de préciser. Premier point, vous avez indiqué que vous avez été affecté à Krung Thaa Chan dans le cadre de vos fonctions militaires, sur ordre de votre hiérarchie. Si je me souviens bien, vous avez évoqué le nom de deux supérieurs, Tahem et Tanim. Et vous avez indiqué que pendant la durée de votre affectation, ils ne sont venus, je n'ai pas compris si c'est les deux ensemble ou l'un ou l'autre, mais qu'ils sont venus à Krung Thaa Chan une seule fois. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition ? Alors, est-ce que vous pouvez, dans ces cas-là, rectifier et me citer quels sont les noms de vos supérieurs hiérarchiques directs à cette époque-là ? Ça, c'est la première précision. Et si je comprends votre déposition de ce matin, aucun des deux n'est venu à Krung Thaa Chan, c'est bien ça? Hier, répondant à une question de M. le juge Lavergne, vous avez indiqué que vous avez reçu une seule fois des instructions de vos supérieurs pendant la période au cours de laquelle vous étiez à Krung Thaa Chan. Est-ce que vous pouvez m'expliquer ou me situer quand vous avez reçu ces instructions et du coup de qui vous les avez reçues si ce n'est pas vos supérieurs hiérarchiques qui sont venus à Krung Thaa Chan? Mais il y a bien un moment où vous avez quitté Krung Thaa Chan. Je suppose que c'est à la suite d'instructions que vous avez quitté Krung Thaa Chan. Vous n'avez pas pris la décision de quitter le centre de vous-même. Donc, vous avez reçu une instruction à un moment ou à un autre. Est-ce que vous pouvez préciser à quel moment ? Et de qui ? Vous avez indiqué, si je me souviens bien, que vous êtes arrivé à Krung Thaa Chan entre fin 76 et début 77 et que vous avez quitté Krung Thaa Chan en 78. Qui vous a donné l'ordre de quitter Krung Thaa Chan et à quel moment ? ដាក់ខ្ញុំចប់ភារកិច្ចនៅឆ្នាំ1968កងមេបញ្ជាការកងទ័ពរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺត្រូវដកកម្លាំងខ្ញុំប៉ុន្តែមិនមែនដកទាំងអស់ទេដកមួយចំនួនទៅក្នុងកងឯកភាពវិញទៅបំពេញការងារនៅក្នុងជួរកងទ័ពវិញ
J'ai bien compris qu'il y avait un ordre de transfert. Ce que j'essaye de savoir avec vous, c'est comment cet ordre de transfert vous est parvenu. Est-ce que quelqu'un est venu à Kringtachan pour vous transmettre cet ordre? Est-ce que cet ordre a été donné à Han et Doug qui vous l'a transmis? Comment est-ce que vous avez reçu cette instruction? C'est ça que je sais, je cherche à savoir. Est-ce que je dois comprendre que c'est un messager au service de l'armée qui vous a transmis votre ordre? Toujours en rapport avec l'armée, est-ce que vous savez si Han et Duc, son adjoint, avait une expérience au sein de l'armée avant de prendre en charge la tête de Kringtachan? Et est-ce que vous savez si, à un moment ou à un autre, par le biais de messagers ou par un autre biais, ils ont été en contact avec vos supérieurs hiérarchiques, ne serait-ce que pour leur annoncer que vous alliez venir vous installer à Kringtachan avec votre unité? Je voudrais aborder un point avant de revenir à Kringtachan, un point en particulier dans le cadre de votre formation de militaire. Est-ce que lorsque vous avez commencé à être soldat avec les Khmers Rouges, on vous a parlé des 12 principes moraux ou des 12 commandements révolutionnaires? Est-ce que, même si je comprends bien que les souvenirs ne sont pas forcément clairs, mais est-ce que vous vous souvenez qu'il y avait parmi ces principes un principe relatif à l'interdiction d'avoir de mauvais comportements vis-à-vis des femmes? Est-ce que ça fait partie de vos souvenirs ou pas? Hier, quand mon confrère Copé vous a indiqué que la partie civile Saysan vous avait accusé d'avoir violé des femmes au centre de Kringtachan, vous avez indiqué qu'il s'agissait de fabrication. Et vous avez indiqué plus précisément que les Khmers Rouges ne vous épargnaient pas lorsque vous aviez commis une inconduite morale. Est-ce que ces consignes de ne pas conduire, de ne pas commettre d'inconduite morale, fait partie des éléments qui vous ont été transmis par vos supérieurs hiérarchiques? Oui.
Je voudrais plus précisément maintenant en venir à votre unité. Vous avez indiqué que vous étiez 6 au sein de votre unité affectée à garder Kreng Tachan. Et je voudrais confirmer avec vous le nom des personnes composant cette unité. Monsieur le Président, j'ai indiqué hier, enfin mon équipe a indiqué hier que nous faisions circuler auprès des interprètes une liste avec les noms en khmer et les noms que nous avons dans nos traductions en français ou en anglais. Le but est qu'il n'y ait pas de problème de prononciation, donc en disant les noms, je vais indiquer aux interprètes le numéro qui figure sur la liste qui leur est transmise. Comme ça, je suis sûr qu'en khmer, on a la bonne prononciation. Je pense que la liste a circulé auprès des partis et si avec votre autorisation, donc je vais l'utiliser comme cela pour éviter les problèmes. Donc, au sein de votre unité, il y avait vous-même. Est-ce que il y avait bien un certain Sang, numéro 14 sur la liste? Est-ce qu'il y avait bien un... Alors, avant de poursuivre, est-ce que vous avez le nom complet de ce Sang? Est-ce que au sein de votre unité, il y avait bien un soldat du nom de Sim? Et est-ce que vous avez son nom complet? Et est-ce que vous avez son nom complet? Est-ce que au sein de votre unité, il y avait un certain Swan, numéro 18 sur la liste? Est-ce que vous avez son nom complet et est-ce que le nom de Van Swan vous dit quelque chose? Est-ce qu'il avait un lien de parenté avec Sang, numéro 14, sur la liste? Au sein de votre unité, est-ce qu'il y avait bien un certain Tuik, numéro 21, sur la liste? Et est-ce qu'il y avait bien un certain Wook, numéro 22, sur la liste? Est-ce que vous vous souvenez, parce que là j'ai cité le nom de
5 personnes et vous me dites que Ouk, ça ne vous dit rien, est-ce que vous vous souvenez le nom de la dernière personne que je ne vous ai pas évoquée, qui faisait partie de votre unité? Vous avez fait donc une distinction entre les gens de votre unité qui étaient donc des soldats affectés par l'armée et qui aurait été différent du personnel attaché même à Kreng Tachan et qui répondait directement aux ordres de Han et de Duik. Est-ce que je comprends bien qu'il y avait deux groupes, votre groupe et le groupe du personnel qui répondait aux ordres de Han et de Duik? Est-ce que vous vous souvenez le nom de ces autres personnes qui ne faisaient pas partie de votre unité et qui étaient membres permanents, on va dire, du personnel de Kreng Tachan? Je vais vous lire un extrait de la déposition du témoin Misoka à l'audience du 21 janvier 2015, numéro de transcript E1-249.1. C'est vers 11h48 et il évoque un certain nombre de personnes et je voudrais savoir si ça vous rafraîchit la mémoire. Voilà ce que Misoka dit, je cite. Il y avait 10 gardiens. Certains venaient de la commune de Krau. Alors, dans les transcripts en français, je précise, les noms propres ne sont pas forcément exacts. Mais je continue. Certains venaient de la commune de Krau pour apprendre à garder des prisonniers. Payan, là encore c'est phonétique, était le chef des gardiens de prison. Et lorsque Duik était là, c'était lui le chef. Meun, Pen, Chun, alors je vais peut-être répéter parce que je ne crois pas que ça figure. Si Meun, numéro 11 sur la liste. Pen, numéro 13 sur la liste. Chun, numéro 5 sur la liste. Chun, rien de pram, non manchi. Ouk. OUK, Sang, numéro 16 sur la liste, Sang, et quelques autres faisaient partie des subordonnés. Je me souviens de certains noms. Il y avait Swan, Sin, Seng et Duik. Il y en avait 5 qui portaient ce nom. Il y avait également Ouk. Il s'agissait de gardiens. Pour ce qui est de Duik, c'est lui qui prenait des notes. Siang, S-I-U-N-G, s'occupait lui des exécutions. Meun et Cheng étaient les bourreaux. Et 6 gardiens allaient chercher les prisonniers dans le bâtiment pour les emmener ailleurs, où ils étaient exécutés. Fin de citation. Alors, monsieur le témoin, je voudrais savoir si ces noms évoqués par le témoin Misoka vous rappelle quelque chose? Est-ce que Meun, numéro 11 sur la liste, est un nom qui vous dit quelque chose? Meun,
បាទធ្លាប់ឮតែឈ្មោះទេប៉ុន្តែមិនស្គាល់ទេ Est-ce que le nom de Pen, numéro 13 sur la liste, vous rappelle quelque chose? នឹងក៏ដោយតែគ្នាទាំងអស់ក្រុមក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនដាល់ឃើញមុខទេខ្ញុំស្គាល់ឬសូរតែឈ្មោះគេហៅខាងក្រៅទេហើយក៏គេមិនដាល់ហៅឲ្យអស់មនុស្សទាំងដែរតាមខ្ញុំដឹងតែប្រហែលជាម្នាក់ពីរនាក់ហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមិនចាំ Est-ce que le nom de Chen, numéro 5 sur la liste, vous rappelle dans le même sens le nom de quelqu'un qui travaillait à Krangtachan? Est-ce que le nom de Ouk vous rappelle quelque chose? Ouk en français. ខ្ញុំដូចជាមិនបានចាំទេ Et est-ce que Seng numéro 16 sur la liste vous dit quelque chose? Seng លេខ រៀង ទី 16 នោះ លោក ស្គាល់ ទេ? ស្គាល់ Seng ស្គាល់ Et lui aussi, il faisait partie des personnes placées sous la responsabilité de Han et Duc. À l'intention des interprètes, on parle bien du numéro 16 sur la liste. Seung. C'est bien ça, est-ce que vous pouvez répéter la question au témoin que je sois bien sûr? Et donc le Seung, S-E-A-N-G, numéro 16 sur la liste, vous ne le connaissez pas, c'est ça? Je suis désolé, mon confrère me dit qu'en Khmer, on n'a pas forcément donné la prononciation du numéro 16 sur la liste. Seung, S-E-A-N-G. Est-ce que vous connaissez la personne dont... On vient de vous dire le nom. Et est-ce qu'un certain Seung, numéro 19 sur la liste, faisait partie également des membres du personnel de Krangtachan? Et
Et est-ce qu'un certain Sun, numéro 20 sur la liste, vous dit quelque chose? Vous venez de m'indiquer que vous avez reconnu un certain nombre de noms comme faisant partie du personnel de Prem Tachan, mais vous m'avez indiqué que vous ne connaissiez que leurs noms et que vous ne les connaissiez pas personnellement. Donc ma question est de savoir comment... Première question, quand vous étiez affecté à Prem Tachan, est-ce que vous passiez nuit et jour à Prem Tachan? Est-ce que c'est là que vous habitiez pendant la durée de votre affectation? គេមិនអោយយើងដើរទេគឺរោងនៅជាប់នឹងរបងយើងស្នាក់នៅក្នុងរោងរបស់យើងគេមិនអោយយើងដើរចេញចូលទៅក្នុងកន្លែងគេទេដូចជាបាត់ផ្លូវអញ្ចឹងយើងបើមានពេលមានឱកាសឬមានភារកិច្ចបានយើងចូលបើអត់ទេគឺយើងអត់ក្នុង1ថ្ងៃទល់យប់ហ្នឹង12ម៉ោងឬ20៤ម៉ោងបើអត់មានភារកិច្ចគឺអត់រហូតអញ្ចឹងយើងមិនអាចស្គាល់គេបានទេ Est-ce que ça veut dire que c'est là que vous vous laviez, c'est là que vous mangiez, vous restiez toujours à votre poste? Il y avait un endroit où vous pouviez dormir, comment ça se passait? J'ai du mal à visualiser, est-ce que vous pouvez expliquer à la chambre? Et c'est là également que vous faisiez votre repas ou est-ce que quelqu'un vous apportait votre repas depuis le centre de Prem Tachan? Et qui vous apportait votre nourriture? Qui était chargé de vous apporter la nourriture? Est-ce que c'était quelqu'un, un des gardes de Prem Tachan ou quelqu'un d'autre? Dans votre déclaration devant les juges d'instruction, document E319.1.25 à la réponse 44, répondant à la question est-ce que Anne et Douk interrogeaient les prisonniers, vous avez répondu ceci. Oui, cela ne pouvait être que ces deux hommes, ou Sieng, S-U-N-G, qui était le plus proche d'eux. Sieng aussi interrogeait les prisonniers, mais je ne sais pas ce qu'il faisait exactement. Donc vous avez évoqué spontanément le nom de cette personne lors de votre audition devant les enquêteurs des couches d'instruction. Est-ce que vous pouvez indiquer si s'il s'agit d'une personne qui était garde également placée sous l'autorité de Anne et Duc? Est-ce
Mais dans votre déclaration devant les couches d'instruction, c'est vous-même qui dites que Siang était le plus proche d'eux et que cela pouvait expliquer qu'il interroge également les prisonniers. Comment saviez-vous, si vous ne l'avez jamais rencontré en personne, qu'il était le plus proche de Anne et de Duyk? Non, je ne sais pas si c'est un problème de traduction, mais vous dites que vous ne l'avez jamais vu en personne, et en même temps, vous dites que vous pouviez conclure qu'ils étaient proches, de Anne et Duyk, parce qu'ils étaient souvent ensemble. Donc ma question est de savoir, est-ce que vous les avez vus personnellement souvent ensemble, ou est-ce que j'ai mal compris votre déposition? Et comme vous venez d'indiquer que vous les avez vus souvent ensemble, ma question suivante est de savoir où vous les avez vus souvent ensemble. Je vais en venir dans quelques instants à votre travail ponctuel de tactylographe, mais auparavant, vous avez indiqué tout à l'heure, il y a quelques minutes, que à moins d'avoir une tâche spécifique à faire au centre de sécurité, votre unité restait à l'endroit où elle était stationnée pour surveiller le centre. Ma question est donc la suivante. Quel type de tâches spécifiques pouvait amener les membres de votre unité à se rendre au centre en tant que tel? Aucun problème. Tout à l'heure, je vous ai demandé où est-ce que vous étiez stationné et où est-ce que vous étiez tout le temps à cet endroit. Vous m'avez expliqué que à l'endroit où vous étiez positionné pour garder le centre, il y avait un hamac et que globalement, vous restiez tout le temps à cet endroit-là. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition sur ce point? D'accord, et après avoir répondu cela tout à l'heure, vous avez indiqué, à part le moment où on avait une tâche spécifique à faire qui nous amenait au centre, on restait à cet endroit-là. Donc ma question est de savoir quel type de tâches spécifiques pouvez vous amener à aller au centre, même au bâtiment, là où il y avait les bâtiments du centre de Krang Ta Chan. Quel type de tâches vous aviez la dactylographie, quels autres types de tâches pouvaient amener vos collègues gardes à aller au centre de sécurité?
របស់លោកនឹងទៅធ្វើនៅក្នុងមន្ទីរក្រាំងតាចាន់នឹងព្រោះលោកជាអ្នកយាមនៅខាងក្រៅនៅរោងយាមខាងក្រៅនេះទេបាទអត់មានទេបើក្រៅពីការងារយាមកាមមានតែខ្ញុំម្នាក់ទេដែលជួនកាលគេឲ្យទៅជួយវាយអង់គ្លីសហ្នឹងបើក្រៅពីហ្នឹងគឺអត់ទេ Vous voulez dire que pendant toute la période où votre unité a été stationnée à Krengtachan, aucun des membres de votre, unité n'est allé devant les bâtiments ou dans l'enceinte des bâtiments de Krengtachan, c'est bien ça? Et donc ma question précisément est de savoir pour quelle raison vos collègues à ce moment-là entraient dans les prémices du centre. Est-ce que vos collègues ont, est-ce que vous avez su si à un moment ou un autre vos collègues ont effectué des tâches particulières à la demande de Duc et de Anne? Vous n'avez jamais reçu d'ordre. Ma question est de savoir si vos collègues en ont reçu. Dans le cadre de votre affectation, vous avez expliqué que dans un premier temps, vous étiez plutôt, vous surveillez les abords à peu près à un kilomètre du centre de Krengtachan, et qu'après, vous avez été amené à travailler plus près du portail. Vous avez expliqué, si j'ai bien compris, qu'il y avait deux portails, un à l'est et un à l'ouest. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? Qui a décidé que vous deviez quitter le poste que vous occupiez à un kilomètre pour vous positionner devant les deux portails est et ouest du centre de sécurité? Et comment avez-vous eu ces instructions-là? Donc en réalité, si je comprends bien, vous avez reçu pendant le cours de votre stationnement à Krengtachan au moins deux fois des instructions de vos supérieurs, cette fois-là pour le changement d'affectation et la fois où on vous a demandé de quitter Krengtachan. Est-ce que j'ai bien compris?
Est-ce que en dehors de ces deux fois-là, vous avez reçu des instructions de vos supérieurs hiérarchiques par messager également? Est-ce que en dehors de ces deux fois-là, il y a eu d'autres fois où vous avez reçu des instructions? Mà phê đã tranh phê còn lại trang đã chan máu cứ nâu còn lại cao to rồi hốt mình chia to rồi mi mình chia ca Mais pour être sûr d'avoir bien compris votre déposition, pendant toute votre durée à votre affectation à Kreng Tachan, si vous avez vu seulement deux fois un messager venir vous porter des instructions de votre supérieur, c'est bien exact? Mà ở thế, dọc mốt tại một đoạn thế là trong nốt cái răng là chan nâng. Và trong nốt khẳng cao cái răng là chan mà đón nâng, nóng cái răng là chan mà đón. Là phí đón thế. Là j'ai du mal à comprendre parce que vous m'avez indiqué que vous avez reçu l'instruction de ne plus être à 1 km de Kreng Tachan mais de vous mettre devant le portail à la suite d'une instruction de vos deux supérieurs hiérarchiques. Et vous m'avez dit que c'était par messager. Tout à l'heure et hier encore, vous avez indiqué que vous aviez reçu ensuite, vers la fin de votre affectation, un ordre également de votre supérieur hiérarchique pour quitter Kreng Tachan et aller au siège pour recevoir votre nouvelle affectation. Pour moi, ça fait deux fois. Est-ce qu'on est d'accord? Bãi cúc cái răng đã chan nằng lực thì mùi lực thì pí vô lịch khách máu đó nhóm tránh thấu có ai phía mình. Nous sommes d'accord. Question à partir du moment où vous êtes affecté au portail, tout proche, à l'entrée du centre de sécurité, quelles sont les personnes que vous voyez franchir ce portail? D'abord, est-ce que vous avez vu Anne et Duc franchir ce portail? Mà plâu tranh châu plâu pí cứ tranh plâu chân trái cứ plâu tổ lệ plâu một cái nó mình sau miền mình nó tranh châu thế còn ta plâu nó miền đẹp plâu nó mỗi cốt để trở ra cho tranh châu rõ thế ngày cao vì nó không nắng cứ nhom mà đã khơi miền là châu mà thế Dans le cadre de votre déposition, hier, on a évoqué avec vous un certain nombre de noms, dont Saïsan, de prisonniers qui étaient à Kreng Tachan et qui, devant cette chambre, ont indiqué qu'ils avaient un statut un peu particulier. C'est le cas également de
du témoin Misoka. Ma question est de savoir, est-ce que dans le cadre de votre affectation à la porte, au portail de Krankachan, vous avez vu des prisonniers avec un statut particulier autorisés à sortir du centre pendant la journée? Plus précisément, je voudrais vous lire un extrait de la déposition du témoin Misoka à l'audience du 21 janvier 2015, transcript numéro E1-249.1, et c'est entre 10h18 et 10h21. Misoka, qui est donc le fils de... Yanor, dont vous avez parlé hier, dit ceci. Je m'occupais de deux vaches et de quelques buffles. Je gardais le bétail dans les champs, mais le soir, je rentrais dans le centre de détention. Je devais rentrer avant 17h. Question. Pourriez-vous nous dire précisément à quels endroits vous étiez autorisé à aller pour vous occuper du bétail lorsque vous gardiez le bétail? Réponse. Je devais garder les buffles et les vaches. Je pouvais le faire un peu n'importe où. Il n'y avait pas de restriction du moment que le bétail pouvait brouter. Et la seule condition, c'était que je rentre avant 17h au centre de détention. Et j'essayais également d'attraper des grenouilles lorsque j'étais à l'extérieur. Fin de citation. Ma question est de savoir si ça vous rafraîchit la mémoire. Est-ce que vous vous souvenez que certains prisonniers pouvait franchir le portail de Krankachan et aller faire paître les bœufs à l'extérieur? Tôi bờ dây rốn thật mình mình toàn cua bờ dụ nó ở khuya còn ta nhóm mình chạm quạt cho bà tế vừa quạt nó không mấy tối cả Et est-ce qu'il passait par la porte, le portail ouest, le portail est, ou indifféremment? Est-ce que vous les avez vus personnellement, ces enfants? Vous venez de m'indiquer que vous vous souvenez que des enfants pouvaient aller faire paître les bœufs à l'extérieur. Vous m'avez dit que vous ne pouvez pas vous souvenir du nom de ces enfants-là, donc je ne vous pose pas de questions précises sur le nom. Je vous demande simplement, lorsque vous avez vu ces enfants sortir du centre de détention, s'ils sortaient par le portail que vous gardiez, le portail ouest ou le portail est. ច្រកខាងកើតឬក៏ច្រកខាងលិចខ្ញុំចង់សួរអញ្ចឹងបាទមិនខ្មែរយើងជាអចិន្ត្រៃយ៍គឺវាចេញតាមច្រកខាងលិចដេញគូទៅតាមច្រកខាងលិចនឹងញឹកញាប់បំផុតបើច្រកខាងកើតនោះវាយូរយូរម្ដងបាទចូលតាមច្រកខាងកើតឬចេញតាមច្រកខាងកើតប៉ុន្តែបើច្រកខាងលិចគឺជាអចិន្ត្រៃយ៍
Est-ce qu'il est exact de dire que pour rentrer ou pour sortir du centre de Krang Tachan, il fallait forcément passer par l'une de ces deux portes? Je voudrais évoquer avec vous un point de votre déclaration D125-129. ERN en français 00234575. ERN en Khmer 00247889. ERN en anglais 00231674. Voilà la question que l'on vous pose. Qui a mené les prisonniers à votre équipe pour les transférer au centre? Votre réponse? C'était des miliciens de différentes communes. Ma question est de savoir, lorsque les miliciens amenaient les prisonniers à Krang Tachan, par quelle porte passait-il? Par la porte ouest, par la porte est? Et est-ce que vous leur donniez l'autorisation de passer à ce niveau-là? គឺច្រកអាចិន្ត្រៃគឺច្រកខាងលិចច្រកខាងកើតនេះជាបណ្ដោះអាសន្នទេជួនកាលព្រោះវាផ្លូវវាមិនអំណោយផលបាទអញ្ចឹងគេនាំមកគឺនាំតែផ្លូវខាងលិចទេមួយទេដែលជាច្រកទូទៅសម្រាប់ធ្វើចរាចរណ៍ហ្នឹងបាទ Et est-ce que vous avez vu des groupes de prisonniers, cette fois-ci, sortir du centre de Krang Tachan pour aller à l'extérieur, en passant par une de ces portes? គឺមានតែច្រកពីរហ្នឹងគាត់ដែលឡាចេញចូលបានក្រៅពីហ្នឹងគឺរបងលោកគេព័ទ្ធជុំវិញអញ្ចឹងបើអ្នកចេញទៅក្រៅរួចដល់លូនតាមក្រមប៉ុន្តែគ្មាននិយាយឲ្យខ្លីមកគ្មាន Vous avez indiqué que il y avait plusieurs types de messagers, messagers de l'armée, messagers de la commune. Est-ce que vous pouvez indiquer si, lorsque des messagers venaient, ils passaient également par ces portes, ou est-ce qu'ils laissaient le message à l'entrée? Est-ce que certains entraient à l'intérieur? ឬក៏មាននិស្សិតគេចូលទៅក្នុងយកសាទៅដាក់នៅក្នុងតែម្ដងបាទខ្ញុំមិនដឹងទេរឿងហ្នឹងឃើញតែគេមកអ្នកចៃចូលពីក្រៅមកបានត្រឹមតែដបងទេមិនដែលចូលមកក្នុងនឹងបានទេ Et savez-vous comment parvenaient, dans ces conditions, les messages à Anne et à Twik, et à Duik, pardon? ហើយនឹងដូចហ្នឹងតាមរបៀបណាសារនេះពេលគេយកពីក្រៅមកដាក់ឲ្យដល់របងគឺអ្នកយាមនោះហ្នឹងហើយស្រេចអញ្ចឹងគេប្រគល់ឲ្យអ្នកយាមនោះអ្នកយាមនឹងយកទៅឲ្យបាទ
Une précision que je ne vous ai pas demandé, à quel moment avez-vous été affecté à ce portail-là? Est-ce que c'était longtemps avant votre départ de Trang Tha Chan? Donc si je comprends bien, début 78, c'est le moment où vous êtes affecté au portail, c'est bien ça? Jusqu'à votre départ de Trang Tha Chan. Dans mes notes, mais je ne suis plus sûr, votre départ de Trang Tha Chan, je le situe vers le mois de juillet 78. Est-ce que j'ai bien compris ou est-ce que vous pouvez me donner la date exacte de votre départ ou approximative? Je vais essayer de vous rafraîchir la mémoire par rapport à votre ancienne déclaration. D125/129. Parce que la même page, les mêmes références que précédemment, c'est-à-dire en français 00234575, Khmer 0024789 et anglais 00231674. Voilà la question qui vous est posée. Jusqu'à quand avez-vous exercé cette fonction de réception des personnes arrêtées? Réponse: j'ai effectué ce travail jusqu'en mars ou avril 78. Une fois appris que je pouvais taper à la machine à écrire, j'ai été chargé de dactylographie dans le centre de Trang Tha Chan. Si vous situez votre départ de Trang Tha Chan aux alentours de juin, est-ce qu'on est d'accord que, par rapport à votre déclaration, vous êtes resté du côté du portail entre mars ou plus tôt et juin ou plus tard? C'est bien ça? Ok. Vous avez évoqué un certain Swan au sein de votre unité. Est-ce que vous savez si à un moment ou un autre, ce Swan numéro 18 sur la liste a exercé des fonctions de messager? ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកស្រីថាអ្នកទាំង 6 អ្នកនេះគ្មាននរណាដឹងពីតួនាទីរបស់ខ្លួនទេអត់ទេពេលដែលគេត្រូវប្រើគឺគេហៅគ្មាននរណាមួយហើយក៏គ្មាននរណាជាប្រធានដែរ
គឺអត់ទាំងអស់សុទ្ធតែយុទ្ធជនទាំងអស់ជួនកាលគេប្រើទៅនេះទៅនោះគេហៅដល់នេះហៅដល់នោះប៉ុន្តែគេមិនបញ្ជាយើងទេការងារដែលគេប្រើនោះគឺប្រើតែក្រៅទៅនេះទៅនោះរមហូបរមហាអញ្ចឹងទៅឬក៏ប្រើតាណាអីតាមតែគេប្រើទេបើតាមឲ្យមានទួលនីតិគឺអត់មានទេបាទនឹងអ្នកដែលបុគ្គលិកយាមទាំង 6 អ្នកហ្នឹង Et quand vous dites on pouvait vous demander d'effectuer des tâches à la demande de qui? ដល់គេថាត្រូវការគេតាមការពឹងពាក់របស់គេខ្ញុំសួរថាអ្នកណាគេអ្នកប្រើឲ្យធ្វើបាទនៅក្នុងមន្ទីរហ្នឹងគឺធំមានតែពីរហ្នឹងទេមានតែដូចនឹងអានហ្នឹងទេគ្មានអាណានឹងក្រៅពីហ្នឹងទេ Donc vous confirmez que vous receviez des instructions parfois de ces deux hommes. Vous avez expliqué hier que la raison pour laquelle on vous avait affecté à la dactylographie, c'était que, je vous cite de mémoire, vous expliquez que la plupart des Khmers rouges étaient analphabètes. Est-ce que vous pouvez un petit peu expliquer ce point à la Chambre et préciser votre réponse? បាទពេលដែលគេឲ្យខ្ញុំវាអង់គ្លេសនេះខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកជំនាញទេសម័យនោះដឹងហើយខ្ញុំចេះបានតែជួយបំផុតប៉ុន្តែគ្រាន់តែធ្វើកើតធ្វើបានមិនមែនជាអ្នកជំនាញទេដូច្នេះការងារបន្ទាប់បន្សំទេមិនមែនជាការងារអចិន្ត្រៃយ៍ទេគឺការងារបន្ទាប់បន្សំពី Vous voulez dire personne d'autre au sein de Krang Ta Chuan? La plupart des personnes présentes à Krang Ta Chuan étaient analphabètes, c'est ça que je dois comprendre? លោកចង់និយាយថាមនុស្សភាគច្រើននៅមន្ទីរក្រាំងតាចានហ្នឹងជាអនុក្រជនលោកចង់និយាយអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទបើសិនជាតាមខ្ញុំយល់ទៅគឺអ្នកមិនសូវចេះអក្សរនោះភាគច្រើនសូវចេះទេអ្នកមិនបានរៀន Dans votre déclaration D125-129 à l'URN en français 00234-576, l'URN en anglais 00231-675, l'URN en khmer 00224-7900, vous avez évoqué spontanément deux personnes dont vous vous souveniez au centre de Krang Ta Chuan. Et je vous lis la question qui vous est posée la suivante. Avez-vous des choses à ajouter relatives au centre de Krang Ta Chuan? Et vous répondez
Je connais Soi Sen. Je ne sais pas où il habite actuellement. Et Niang Dam, N-E-A-N-G, Dam, qui habite actuellement dans le village de Prom Siem. Ma question est la suivante. Est-ce que vous pouvez nous parler de Dam et nous dire s'il était un détenu ou s'il travaillait au centre Krang-Tachan? ខ្ញុំមិនតាន់គាត់ទេពេលខ្ញុំទៅនៅគ្រាំងតាចាននឹងឃើញតាដាំនឹងជាប់គុកហើយប៉ុន្តែគេនិយាយថាតាដាំនឹងគាត់ប្រធានគុកនៅនឹងក្រោយមកតាដាំនឹងជាប់គុកវិញខ្ញុំមិនដឹងពីមូលហេតុហើយក៏មិនដឹងពីបញ្ហាអីដែរ Soi Sen à l'audience. Soi Sen, le nom de Savna Katngaïti. Excusez-moi, je recherche les références. Somme numéro les Jung, les Yagasa. Je vais retrouver les références plus tard, mais en tout cas, l'audience a indiqué que Dam était aussi était au départ un soldat et qu'il était devenu prisonnier parce qu'il avait été accusé d'inconduite morale. Est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire? អរដែលលើកគេនិយាយទេបាទអរគុណលោកស្រីមេធាវីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10:30 ទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្មការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការត្រូវរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សីរួមនេះនៅក្នុងឡុងពេលធូបសម្រាប់ទាំងអស់អញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សារបស់គាត់មកចូលរួមនៅក្នុងបាទតែខែកម្មនៅកន្លែងអង្គុយនៅក្នុងបន្ទប់សម្មការនេះឲ្យបានមុនម៉ោង 10:30 នាទីសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រុមឈរ